Hola campeón, bueno, muy buenas noches. Antes que nada, va a ser un cuento cortito. Estuvimos hablando hasta recién, pero igualmente no quiero que te vayas a dormir sin escuchar un cuentito. Bueno, la gallina Constancia y el gato Panzón. En la granja donde viven Doña Constancia y Don Panzón, cada año celebran una competición. Todos los animales que deseen pueden participar. El ganador recibe un gran premio, una semana de vacaciones en un hotel para animales. Allí les dan el mejor pienso, masajes y baños en el mar y muchas otras cosas más. Todos los animales están emocionados y cada uno a su manera ha comenzado a prepararse para la gran carrera. Los conejos no paran de correr, las cabras saltan 100 veces o más y los caballos se las pasan el día cabalgando sin parar. Pero el calor del verano ha llegado y hace que todos estén más cansados. Algunos comienzan a abandonar y a dejar de hacer deportes. Sin embargo, doña Constancia, la gallina, más allá del correr, ha decidido entrenar muy temprano. Cuando uno no se ha levantado y aún no hace calor y salen a correr antes de oscurecer, pues el sol ya le ha manchado y la luna fresca la noche. Así lo hacen todos los días, sin descanso. Mientras el gato Panzón, que siempre se levanta temprano y se acuesta aún más temprano, no para de quejarse. Con este calor no hay quien quiera hacer deporte. A ver si mañana refresca un poco y puedo empezar mi entrenamiento. Y así pasan los días en la granja. Mientras la gallina madruga para entrenar, el gato perezoso y otros muchos animales más se quejan y buscan excusas para no trabajar. Al llegar el otoño comienzan los preparativos para la gran carrera de animales. Todos están emocionados y con los días que ahora son más frescos, todos comienzan a entrenar. El conejo vuelve a correr, la cabra vuelve a saltar y los caballos no paran de galopar. Incluso el gato Panzón comienza a hacer deporte para prepararse, y no para presumir del gran esfuerzo que hacía cada día al salir a correr y saltar a la comba. Este año seguro que gano, dice convencido el gato. Pero hay un animal que no ha parado ni un solo día de entrenar, y esa es la gallina Constancia. Su lema es, haga frío o calor, Constancia entrena con fuerza y tensón. Y por fin llega el día de la carrera, todos están muy nerviosos, y el gato Panzón no para de fanfarronear con lo bien que ha estado entrenando y lo bien que le va a ir. Llevo 2 semanas sin parar de correr y saltar, no verán cómo les voy a ganar. Mientras Constancia ya está preparada y concentrada. Comienza la carrera, en sus posiciones, preparados, listos, ya, a correr. Todos los participantes corren a toda velocidad, pero poco a poco van agotándose, excepto Constancia, que pese a no ser la más rápida, empieza a ganar posiciones, pues se ha preparado para no cansarse y mantener un buen ritmo durante toda la carrera. Todos los animales ven cómo Constancia les va adelantando. Esta gallina no se cansa nunca, contestan verla pasar. Y así es, el esfuerzo de Constancia ha hecho durante todo el año, ha dado sus resultados. Y la gallina se programa la ganadora de la carrera de animales. Disfruta de tu premio, Constancia, te lo mereces por tu esfuerzo y perseverancia. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Bueno, ¿qué significado tiene el cuento de este campeón? Es algo de lo que venimos hablando, que si te entrenás, perseverás y perseverás, vas a tener tus frutos al fin del día y del largo trabajo. Bueno, campeón, te amo un montón. Espero que te haya gustado. Un beso.